Ayetich panil mashiesne Dios yuliban qinal. Mashiesne asatkan kal chochosti kal yetok masan il set aisat choch. Kau kayu tahiri set mashiesne Dios. Masan il set mashwane Dios wach kal eloch. Atzet mashwane tu chichosh kamne elis miman pilal iswach ilal kal yipalil. Adios mashakon chibah masan il pohanil tete, masan il pohanil anakun, yetok masan il pohanil no. Mashwane nakpa belwinach, yetok kokoch, mashon tokake yulcham, ashaya on yikisaltu. Adang mashich nachyuh. Maslawi tushin mashwane Dios ishbabel ish yuhyokiet pioch kal yugle bochnach, mashya yich Eva. Adios mashwane nach Adang yetok Eva yetok iskul baleb, Yetchi aihi eke bien junanep ilal yetoch cham. Yin tzaloh kulal mashkaha yep yetoch Dios bay aupe halte chiyich eden. Apaituk amya ilal tamual kamich. Dios mashial bay Adán. Masan sat te chije aloni. Palta ay junte kam chije alon sat taokalo sat wal yel okachkamoch. Palta ay junel. A Satanás mashia itexat Eva. Mashlon isat te tolk amchiche loni, asha mashyun shin mashlok apashiet ituyetoch. Ayet hun bertu mashlawi is hunanep ilaleb yetoch Dios. A Dios tohol, shan a anima chiok ismul, am shachiche yaihi ekeb yetoch. Ashkatu mashyun yeon eltoch Dios Adán kal Eva bay aupe halte, mashia bebiail, Yuhmah yiqe hepset mashial Dios. Ayuh tu maschit kan yailal kalkami chiban Adán yetoch Eva, kal yiban yinatil, palta a Dios agala iskamkul al yin anima, mayal na cham tzetoch yun mel zoheb kalkaha yetoch. Ayul chan Biblia, Dios chial yutzet chiyun kol chaheb anima yin isyop takil, kishwilal kal yailal mocha oneb, Yetwa chije yaije bien junanep ilal yetoch Dios jintoch balqinal. A Dios maschoshil zetnap il yuh bay ischech beh Abraham. Abraham mashia kul yin Dios. Miman yelap noch cham yulsat. Yuh tu mashia Dios isti bay. Tol ayuh Ohya yashil alip an masan il konoblach. Mashial Dios bay tol ohya shiwil yinatil ashka wal yarena el tia mar. Kal isil waikan il satkan. A Abraham tu mashia kinkul set mashial Dios shan mashial cham tol wat yulsat mashial eb anima tol yamigo ba yetoch Dios. Ay junkual mashalay porobal Abraham yuh Dios tayel chiyiki ischech panil cham. Mashial bay tol chiyitoch iskahol yin shaham balil. A Abraham yohtach tol ayin iskahol tut inan yak on Dios shiwil yinatil. Palta mashia o kinkul set mashial cham mashiacheni. Yuh tushin mashiach yeon toch iskahol tu yin shaham balil bay Dios. Ashawal yakon kam yaloni, masyalon Dios bay. Manchaka kam nakakahol tu. Mayal wila tol aya shiwkulal kala yikemal ayin. Ashayilon Abraham hunno kalnel tolpak antoh yuka sholte kish. Mas betio ontek yuh tola Dios mas oshon bay, tas masya on yin shaham balil keshelokis kahol. Ayet mas oshon Dios hunno kalnel tol mas a'la yin shaham balil kesheloch nach iskahol Abraham, a Dios mas oshka pas iskam kulal yineb anima. Kaitu mas yun oshon el zetnabil yuh yakon hun shaham bal kesheloch eb anima. Aisha yalon Dios bayeb ischechbeh, tol ogyate hun tol kam yob takil yin, yuh kam keshelokeb yinatil Adán.
Ajuntu och ion el isyopta khileb yipan. Ayuhun shaham baltu, mas hakcha humpe bayeb chiyao kinkul yet chikaha yeb yetor Dios yin hun el nech. Mesías, Mashiach yuheb chech beh Dios. Mashialeb tol a Dios och chech tech Mesías, yuh ul koloneb anima kal yuh ul yakon kan yahawil al yib aneb yuh Dios. Paisha tashyal nacheb ischech beh Dios yuh is hayub al cha Mesías. Yuh tzet och ul yuneh kal tzet och ek toch yiban. A David, Mashiala tol a Dios och yal baicha Mesías, achton tin kahwalach. Ahun bieh kahol Dios, chichosh kabneh eloch tol acha Mesías, hunneh yaihi yetoch Dios, kash ayik beh ayokipan aton kol wahwomal kal yokin real. Ayhun chech beh Dios chiyik Isaías Mashiala. Tol ayhun ishqopoh kam to winach chiqumeh och hayhun yune. Ahun yune tu Emmanuel och yika. Chial elapnoch a Dios ay getoch. Mas tzibeh kaneb chech beh Dios tol acha Mesías abay Belén och aljoch. Mashial kaneb tol ashka rey och yun yok bay Jerusalén. Ahun okeb kuywom mas aon okyul kap kamich yuh 30 bihan plata. Mashialeb chech beh Dios tol acha Mesías tu och beh kuloch kam yin shaham balil. Asha Dios och iktsonen ahyet kap hial. Acha Mesías tu yuninal anima mashich yuheb. Mashial kapasheb tol och melzoh ahshol asun. A Dios mas akon yich beh yok yahawil al yib an masanil konob yin hunel neh. Aisha kapoch mil abil mas ulik yul yiban kinalti hunmak chi yich Jesus. Ayet mas yiloneb anima tzetach mas el yuneni mas kanlen e bay hun. Shinta ahunti cha Mesías. Mas mi cheklo el yin Jesus tzet mas yal kaneb chech beh Dios yin cha Mesías. Ahun película ti chiyala makchel Jesus kal yin masanil tzet mas yala yetoch tzet mas el yuneni ashkat tzib elay kan yulchan un. Ayin hun película ti ay hunok mak tol ashka mas yun Jesus chi yuneh. Kam hunok mak moh yunen junti. Palta ahun película ti mas washki yet wat chinachah el yuheb anima tzetak mas el yunen Jesus. Mamin Teófilo, mayalin kuy hun santu yin kohan kulalil. Yuhtu mashina tolwa chintzibeh toch ayach hun santi. Yetwa chohtach neh el set yetal yel. Ayulis tiempo al Augusto, yahaw yaihi bay Roma, ashacham Herodes, yahaw bay Judea. Adios mas chechon techam Ángel Gabriel bay hun ishkopoh tolkam to winach chichumeh chiyik María bay konob Nazaret. María, mancha kachiwi, yuhtol shiwil watkul al Dios maschosh ayach. Atinani okpitz koh ahun winak uninen kashoka onyek Jesús. Set ogyune kamwet bi. Acham Espíritu Santo ok hayeban, yuhtu shan ahun uninok al hoktu, yet kalcham yaihi, ok binahok tol kahol Dios. Mastoh María aymanil yuhtoh yilon Elizabeth tol ishnamsha. Kash ay kapash okyalan unin. Elizabeth. María, achvikan María. Wachetin takafet ishal. Kawachok alla yin honone okhaitu. Awal yet mashwab endi. A unin ayukwin ka masaloh bi. Chiwalwat kane himiman bilal Dios. Cauchitzalo ahinkul yin Dios sin colomal. Masan el tiempo ya le van y mató el watruet. Chicam wale yapene masanile shah Nazaret. Acham César Augusto chialoni tol chi ile yahis pisil masanil anima yuliet Judea al Galilea. Masanil anima chito bais kono yuhto sibemba bay al hinach.
Yuhtu masto José yetok María bay Belén, yuhti ben baeb yuhtol yet isha baeb. Paltak am shabay mashkane bay Belén, asan shaneh bay isway bal no mash alay bayeb. Ay huntan tay nem kalnel yet balil bay hun akal, hakshik al mash choshah ba hun yankel cham hahawil bayeb, mash ayol hop nah tzekech yal cham yib aneb. Aba iskono bal David, atu mash algi hune kolo maltinani, aton Cristo cham hahawil. Mashtoheb ilom kalnel tu yuh yiloneb yin hun unintu. Aeb mash babhi yalon el setietal mash alla yin. Yuh yalhub al hun kol wahwom. A José al María mash yetokeb hun unintu. Mash alay circuncidar kash mash yagoneb yik Jesús. Mash ilay tok yuheb ay templo. Apaitu ay cham Simeón, acham Espíritu Santo mashiach isti bay tolmanto kamoch mas Santa Kalochil kan ok yin Cristo. Mamin, maya yun ashka mashota ang kanati, chishahe en kamin hunk ulal. Tiwal mayal wil kan ok yin cham kolwa wom, ahun uninti sikbil el yuh Dios. Dios siya wat kula le yiban. Mashew yikeneb ashka yalon leicha Moisés, asha yele bay Jerusalén tu kash mashpasto ke bay Nazaret. Lah kabeb shaabil iskin al Jesús yet mashtoh yeto José al María bay Jerusalén. Yuh beteb iloh in Pascua. Lahwi kaltu mash melzoheb. Asha Jesushin mashkan kan bay Jerusalén paltaman yoh takoheb tatol mashkani. Yuh tu mash melzoheb sayoni. Kab hial shatu mash ilcha yuheb yul templo. Chotan aynan shole meshtol yin ley Moisés. Makchel hun unin aknab alti. Jesús a Nazaret, heto con martita, mi mancul al hin. Mashkayah kuleb yuh tzet mash yala. Achune, sitius rankay tu chonote, mam kalayin kawal chashkosaiko. Set ranchine saiko, ellos tag y muna hilimam chin aihi. Asha toh yeto ke bay Nazaret tu, akala chiba hoch, kalyah kan isnabal, chitzalos Dios yetok, kaleb anima. Ayin hun pelikula ti. Okhil hun abish tzipil kan yuhcham Lucas. Inspirational films, chichosh terhiab ishal, Jesús. Hola Jonepsha abil yok Tiberio Yahawilal, Poncio Pilato ayok Yahawilal pay Judea, Herodes Yahaw pay Galilea, Anás al Caifás sat sacerdote Yaihieb, Mashkan hab Dios pay Juan pay Tajinchoch pay masan el kunsan lugar pay Kawilala Jordán, Tol chinabaeb yetwat chi elkan isyop Tajileb. Najeb ayin eyop tajil, chaje bautismo. Asha Dios ok akoltane yop tajil. Ashkata tzib elay kan yucham chekbeh Dios chiyich Isaías. Hun chi ahyaw bachot tajin chot ashkati. Wat leherisme cham hahawil, tol wat. Hake khunuk beto hol ay cham. Akech noh masanil khobelah. Masanil kwisdak kalsalan lak akech panamok. Masanil ekos kistak hitchlon elayo kabi. Kalkhutsan am kistak.
Masanil anima och ilo haicham. Kol wahwom och yatek Dios. Sechihunshin. Sechihune. Ay estika waliom esh. Setchochihune. Al-ayan, sechihune. Amakesh ay kamohanoje pichil. Cheyak hunok paimak. Kam hunok yet. Mak aitset chilo. Pohokap ekok. Mestol Tekomon el tohlabal Sechihune. Kam chi egipan ekanon eloch. Apas ayon ti. Seto hune. Mancha ye set ay bayep anima. Tamwal enaon akane hinep. Chao kapekul khantake tohol. Al-ayon, at mi, Kristo at? Ayin Joshua bautizar yetok ay. Palta ay hunok hayok yel miman yikbeh wipan. Shanmanin mohokwak on servil tamwalyin in shuyon el chali shanap. Yak Espíritu Santo ayesh. Lakan ashka hunok magchichay istrigo. Yuh kan el ishim yakaneh shol ishim kahchikupan kan tok ishim ay iskuna. Asha yayol cham Espíritu Santo yipan Jesús ashka junoj paloma. Mas habla yok aneh baisat kan ashkati. Achtonin kaholach kam kulne bilbuh kauchin salohen. Treinta abil Jesús yetmash ilyich mullahi. Ay walok yalan yikbeh Espíritu Santo, mas ilay tok baytakin rot yuh. 40 ku mas pet baytu, mas yaleh nak diablo yikpan yin yop takil. Kamset mas lo yetu, lahwitu mas titwahil. Asha yalon diablo pay ashkati. Tayel kaholas Dios, al pay hunchenti tolchiokin lohal. Manjuhoj Loh ikison kapasius kanes Dios. Mas ilay tok yuh diablo pay hun mi mansalan, yuh choshon masan yul yiban kinal pay. Ojachua okiahawi lo hunzan konoti. Kalyiban isbeyo mal. Ahunzan ti, apilo kulin kab. Yuhtu shanchihewa onayash tachach ay hahanin satah. Shichan iye kaye babay Dios. Asan cham chiyak servil. Mas yeon tok diablo pay Jerusalén, mas yeon tok chon templo Dios. Tayel kaholas Dios. Ojay to kabasa chor. Yuhtol shichan Ochchech Dios evisiángel yetwar chachtaine layi. Ojachkeslay ayuhe. Yetwar am chach ay kayib anchen. Chial chan Mane yak poro palcham ko Diosan.
Mas apni bay Nazaret bay mas illay chiboj. Set chi. Con xét. Asha yet kual shewilal mas okyul na il wahaileb Israel ashkata isbeibal. Mas yagoneb yautechan un tzipil yuh Isaías. A Espíritu Santo ay cuetoch. Sik bilin el yuh walon hun watrabir. Masin hayuh kol cheheb ayuk preso, kal yuheb kamchi ilwi. Kal berchah eleb chieta shi. Yuh kapas walon kan elia pisali swat kula li Dios bayeb. Wat set si yala. Tichi yung kan el se chial chan un esatach. Mayal yun sa chialchan, Asa nincha Mesías sokyunkan eloh. yel toni. Tejan ay so que yala inashkati. Ach antem anima, ante habakila. Och me yal ayin. Atset mason by Capernaum. Un kapas paya konop tihila. Chiwala yesh. Am hunok chek me Dios ayelap nok yusat yet konop. Ayat mas yalon Jesús a Mesías yaloni, kun chek piltech yuh Dios, mas kityo waleb judío tuyin, shan mas yuhteh eleb shol. Mas yocheje mas ten toxat chen, palta a Jesús mas elkan esnah sholeb. Asha tohtu. Mas apni pay Capernaum, Juliet Galilea. Yet kun tiempo altu, Roma chi yahawil al yipan nación lach. Yuh tu shan chi yech paneheb haicha Mesías, yuh kollay eleb yuh. Set chi what me? Watch kalmeston. Chinok yula barco sibo. Okan. Tomas atos chamti. Mamin kahaban. Alayo, mamin! Anhaban ayo mamin. Yet hunel mas bet kawan winak chahlok by templo. Hun fariseo hun tehomel toh labal. Hun fariseo tu lekan ahok chichahli. Chiwal yuh Dios alil aya chimamin. Yuh tol main lahanok ashka hutsan anima el qom chimulhi kash main lahanok ashka hun tehom el toh labalti. Kayel chiwak kahbankulal. Chiwak in 10 muyitse chiwi. Hun tehom el toh labaltu tok mas ahtanan satkan. Tok al mas ay nohanok mas yaloni. Mamin ak mi mangkulal ginin yop tahil. Ahun tehom el toh labaltu mas yak Dios mi mangkulal liban. Asha hun shatu kamak. Amak chiya kaba ok ilay ayok. Asha mak chiya iba ok ilay akan. Iek tok te barco bay nahatilicha. Che yaon ay toke chimbaitu. Mestol, masanil abal mashomul lahi. Kama kuno chay mashi.
Palta yuhwal ayachala. Octo guay tu hinchim con el sha. Santiago, Juan. Santiago, Juan, Colo Hanek, Eyip. Ayib, am patentah ayib. Mamin elaning katang. Yuhtol yop takwomin. Mancha kachiwi. Kaito ok yuneon te anima. Seba shek ayin kaswa chiyute yap eni kala yigeni. Ashka tu ayeyi kisal. Aek oke bayu kap Dios. Yak banchitu hes chaoni. Au kanik bay ilap tol kawil ayikoch. Es yop takwom. Bejer kani yop takil. Ay es yop enapal. Bejer kani yop nabalil. Mel sohanek yul kap Jehová. Asha chamoch yak yap en kula leyin. Ilabi! Dirti haytula! Mamin, chitewi ayach, kawya ay sinkutin. Asa chandose apin skinal ish, lanan siya kabish ton wedo. Mamin, okwala kulwin. Jairo mimankulat. Jesus! Mas kami siya kutin. Am siya chate siya mestol. Mancha gachok il. Au kinakul o haikul is. Kam chis ok i. Man kam na ok is tokal chiwayi. Ach onin. Ahan wan. Akh lobe is. Chinkana yes. Kam bay che yali loch. Lanan walbeyi, mashiron yin juntechom el tohlapal chiyech Mateo. Lanan kanon el tohlapal. Ton wetoch.
Mas toh Jesús chah lok bay hun salan. Hun akbal chah kalmas yun bay Dios. Ashayet mas qinibi mas sikon eleb lah kawan yuh yaon okis chech behoch. Simón hun mas ya'yik Pedro. Andrés is yushtach. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago Cajol Alfeo. Simón Naxelote. Judas Yushtach Santiago. Yeto Judas Iscariote Nachmash Aon Okcham Yulkab Kamich. Wat yeteb meba, yeteb yahawil al Dios. Aeb ay wahil, ay hunkual och nohkul. Wat yeteb chiok I, yuhtol och tsewojeb. Wat eyet tabukal chichicho nohkuleb anima eyin. Kasches yuchten eleb. Salo hanegiet hunkual tu, niman paxilo hecha. Yuhtol aeb yichbam, mas yet neheb chekbeh Dios yet paisa. Hun, ka, ose, kane, Asantukas kamsa. tegan alto, tokal chala, Espeyom alto. ok baleskul. Mayale yilwat il. Shabil yabil junti am chode chok bayo mal. Awal ayes che seutinani. Okes ok yukuskulal. Yo beyet, yetches allay wats il. Kaitu masune blek ti meshtol yuhebe yishmam. Chiwal ayes tinani. Kam kul de hekeyakul. War cheyute baba yokul. Ose wat kul al bayeb. Chalan yuheb ches etneni. Amak chimak untuk humpak asat. Akbat to hum sapak bay. Tai mak chi o ne ke hokam pichil, beger to ke kamisietor. Sank al mak chik anu noch setiet ala yes, akek bay. Aeb chi o ne ke setietal, kam chek an mel so hoch. Wat kales bayep, tachio che WhatsApp ayes. Taasan e ches kam kulnen che kam kulne. Shin ta wat aska tu chena. Aib yop ta huon kai kapas tu e. Taasan e wat chiut ba ayes, wat chiut e ba. Shin ta wat aska tu chena. Eb yop ta huon kai kapas tu bei balep. Sesan chok masan yin. Zetchan chikan habay. Iswil tashakal.
Ay esti. Kam kul ne heyah kul. Wachiyute kul. Ak mahani lin kam kesel. Mi man paxi lo hecha. Ochekul hochtol yunin al Dios. Chit oscham wat kulal bay yop takwon. Wachiyute kul. Ashka wat kulal Dios eyin. Colon Jesús. Manesh beikul newi. Asha Dios. Manojes beikul ne. Ayo jabe mi man kulal. Asha Dios. Ay mi man kulal eyin. Irbahon mamin. Asha Dios oja con ayer. Ay yechbal a ojiak bal Dios ayer. Shinta chije keslen pae kamchi ilwi. Shinta kamchi ay kay kawan il yulolan. Asa yin mulebet anima il chachok anano kamchel pastejet. Meshtol irbahon. Kolwa hanke doch mamin. Wat yet is a truch masach ilon chipok. Yel wat yete anima chiaben kani Dios kachijeni. Wachuan chiwachtan eloch. Shinta ajunti. Cham Mesías. Ahun fariseo ti, mas yaute Jesus lo bayatut, mas apni cham, asha lo yetochtu. Ela naturina es unin. Shayabe. Asech lim. Check shal junta unin tiiban. Tatsiyong kaiti. Zet shami. Tetlah chiyunih. Tayel check bet Dios hun winakti. Chimina chahyuk mak ishal hun chimich onyakanti. Kawal ahmul ish hun ishtibian. Wo takpak shel hun isti Simon. Ay seto jual ayach. Ay kawan winach ay hek bay huncham. Hun 500, hun ra 50. Kam ra chije toh la nerep. Mas yak mi mankula jinep. Mak hunojep ay kam kula jin. Chinato la hun mak mimanes hektu. Yel chala. Chimelis isti. Maskin kayi mahach ahwakan. Palta ahun isti mas ahil wakan. Yetok yelsat. Mas lahir tu mas hon tak yetok isil. Mahat sobilinti. Palta ish kamchi bertsubo el wakan. Asha isti mas yaok. Ambal wat yok hap jing wakan. Shanchiwala yach. Masak lai mi kulal mul ish yuhis kam kulal. Mak chenne mul chiholay kayo. Chenne his kam kulal. Chilawi kana muleba. Se. Yuha kichkulal mastanamol. Magdal kunti, tal kikaya ang tanggap takil. Lawi tushin masek Jesus bay kuntan konob yuhyalon kanok, tolok ok Dios yin Yahawil. Ahuneb lah kawan kuywom yetok, kaleb shal ish bay elnak espiritu yob, ashka María, ah Magdala. Kal shal Juana, yisil cham chusa iskaporal cham Herodes, kal Susana.
Mas alay octo Juan preso yuh Herodes yuh calmasten chanelayi. Yuh mas monte el isyisil yushtach. Shan. Ayet mas abni bay konop naing ay hun kam nak lana toh muklayok. Anak mas kam tu hun chankotan nak yuhis chuch kam nak shayit chamishal mas ok ul chamin shal mas yalum bay nak kam nak tu ashkati. Ach ahan wanok. Asha yah chotan nak tu mas yakon kan Jesus nak bay chuch. Kan leher. Ta. A Jesus ti lanan hech banin hayi. Mach okhusha chi hech banin hayshin. Mestol. Mestol? A Juan Bautista mas cheko kanle ayach mi Cristo ash ina na hayi machihech bani hunoksha. Alich bay Juan zet masayila. Chisha yilep. Kam chi ilwi. Wat yetep kam chi kapasah kulwin. Inye, que Miguel, ¿ni? This was Jesus too. Ay hunwinak mas toch awok. Ainat mas ay kayulbe tok al mas teklay tok. Anots ikin mas iyon tok. Ay pas mas ay kay solchen. Yet mas aholok mas takilok. Yutol kam chot solchen. Apas inat mas ay kay solkish. Mas chibach yetok te kistu. Kas mas kamilok. Asa inat mas ay ka bayas chosin. Wat mas yun chibi kas mas yak sat. 100 sat mas yak hun. Mestol. Zetiu shanin apish kalchachqa hafrol anima. Asan ayesh lanan choson Dios se diahi ok yilbek. Abay hunsan sha anima shin asa jin abish chiwala kashkal. Chiape ya nacha yuhe. Tis chiale lap no hun abish chiwalti. Aishim inat tiene el canes Dios. Ishim mas ay kayulbe aeb chiaben canes Dios. Asa na diablo chi ion elina balep kam chiao kep kuljin shan kam kolbanile. Ishim mas ay kaysolchen yenele chiaben canes Dios sin salo kulal. Paltakam te canilep chikusa kulep asa ye chihai porobal chik aitohep. Aisimas hay que solkis, yenele chiaben canes Dios. Chinae bello mal, yoptakil, chietas el napale piuj. Lahan aska inat kamsat. Aisimas hay que bayashot. Yenele chiaben canes Dios sin salos kulal, kachiyigeni. Kautek ankal chiut bae. Am hunok chimakchi ay sektebal. Machikuba helok. Paltakan chibach baatok. Yetwa chiyile chioktok yulna. Kamset ewan tolmanok cheklohok. Yetok set kuan elok. Pilanok apcha ahok. Yuhtu chikamwale yapendi. Amak ahnapal ok ahkanapal. Ashe kamnapal ahabok yotakep ok ilay shakalek baye. Mestol ay kachuch yeto jebosh tajina chachiau teje. Inchuch kale bushtag atone chiaben canes Dios. Kachiyikeni.
Ay junel mas ok Jesus yulbar ko yeto hebiskuiwom. Asha yalom bayep tu. Tonek bay hun sak ashe pala. Ayetlanan bayep tu. A Jesus mas wayi. Chompasha yicha. Tiwa chompasha yicha. Mamin chompasha yicha. Kolon elo. Con la yucham. Ton kami hichkulal. Lahwitu mas ekap no kep ashe pala bayul yet Gadara. Jesús, ¿qué vas a sacar loco? ¿Qué tal en Edwin? Tintewi ayat, mandarinetne. Set yo kabi. Ngayon, mamintik anak, mantak, o natok ay kap ulan. Tanto, minum ulan, no, titamtu. Ay, bastón no. Ton. Ditek no. Mas el kaneb yinnak anima tu. Olep. Asha yinno chitam mas toh kaneb. Esi la vaca iti. Ashsagan kul. Bejon kan kochoklil. Elan bay ko lugar ti. Esto kapa. Elan kaiti. Ojentalo kalbayo gato. Kainto, eto mamin. Así. Kaschalset mashun diose. Mestol.
Chek pashep animati, yetwa chiman lo bay hunsan konop la kawi lakti. Yutol akaiti, kamlo, kachitok shakalep shewo. Ak echlobe he baisti e yetok. Asan oyep kopan ibil, yetok kak ono chai. Allah yo kawat kade hayach mamin. Ya hawachin masanil. Chihal yuh Dios al yuh kolobe hun kuku. Ayuh tak syakal. Ayuh tak. Makin chelia lonep. Chiale tolap a Juan chama con bautismo. Ay pashep chialoni tolap Elías ach. Ay epshin tolap a jono hep chek betios yet paisha yalonep. Mash ikzoch sholep kamnach. Zet keschi. Makin chele naoni. Ach don Cristo ach. Ambay che yalil junti. Ohuilia ilal alwin tagnelay elok. Ohin kam yuheb. Ashayet kap hial ohidik so ahoch. השמיים מספרים כבודל ומעשיו מגיד הרקיע יום ליום יביע ולילה ללילה יחווה דעת Makonok chitzar lo huintach. Chintoje tok mamin. Paltayo ali lo cual cantó himbaba y masan y familia. Amak chitos tana yintach yetlanan munlahi. Maje munlahin yet Dios. Tai mak chiyo chicheo kin kuyu amok. Man shao kabietok ba. Yabo kabia ilbu kas chitzak lohi. Amak chikolba manok kolchahok. Asha mak chibech kulok kambushin ok kolchahok. Techi hunok tai masanil bay, kashik ay kaneliani mail. Tai machikish wibuh kalyuhin kane. Walyel ohinkish wo kapashayu, yeto huakon. Yahawilal yeto ismay kakalin mam. Walyel chiwal ayer. Aye besholti manto ok kamok, ok yilyok kan Dios yahawilal. Mas to Jesús chahloch bay junzalan, mas yon toch Pedro, Santiago, cal Juan yetoch.
Yetlanan chahli tu mashkeshpoh yili. A ispichil kawal sak mashyun yili toshane chitsekeki. Ayman mashchoshah pakawan winak yetoch aton Moisés kal Elías. Ayhun miman tsekek yal oyan okineb. Choha Yunis Yochwan Dios. Okachkamba y Jerusalén. Ayet mashtoheb mashialon Pedro by Jesús. Meshtol. Kawal watch het yutolaya kaiti. Kuwatch ne osho lanchu. Lanan towal kanhaptu mas aik aipok nahun ason yip aneb. Kalhuno yet Elías. Ay haipelang kaneh mas ok sholhun ason tu ashkati. Atonin kahol kamkul ne bilbuhti. Ak baheke chicken pie. Mestol, kol huning ahol de ink ana ilapi asanch en huning ahol ti. Ay hun espiritu yop che etneni, maswal bae ba kuibo, tolchi yele, paltamah el yuhe. Eskam yelap nog Dios yulesat. Kam sa chestecha wuch. Pak e nog nache heyu. Itek nakakahol tu. Mayal haik ulnach. Ayup dah sakal. Mamin, kuyon yincha, ashka mashun Juan yetok iskuiwom. Yet chalichi alashkati. Achkomam, ayachek satkan. Mima no kabielap no kabi. Hay anak on Yahawel, yu no kab ochuan satroti, ashka bay satkan. Ach kolobe hunku. Hok ay koyop takil hiban. Ashka chihut kohon kayop takil epchon etneni. Mancha honacha ay kayok. Yinset manwachok. Aneh ok yak Dios ayesh. Sayek ok ilche heyu. Au haneh ok ti puerta ok hakla ayesh. Sang almak chik anoni chicha. Amak chisayoni chi ilche yu. Amak chi au ti puerta ok hakla ibay. Esmame, ta chik ane yuninal chay ayesh. Shin ta ahun ok laba chiyak bay. Ta hos chik ana ala kran chiyak bay. Kashkal yobesh, at set yetal war chiyak bay yuninal. Ak shamwal komam Dios ay bay satkan.
Chiyak cham Espíritu Santo bayib chik anoni. Chiwal ayer. Manes ok il yu tse che lo huku. Tamwal yu he pichil che yaw kok. Kok inal ayelap nok yintah kolobek. Asa komi manil ayelap nok yintah ko pichil. Ilap nok hotinani. Kam yabuh no, kam hatsoh no, kam tset wahan yuh no. Palta a Dios chiak on lobeh no. Aksam ayesti, mi mane yelap nok yul sacha. Kaskal sibil ches ok il. Chimiche e yaon ok tsakilek inal. Tak am chiche e yuh tset chennech. Tset yuh shan ches ok il? Ilech walan shumak tinani. Kam chimuldahan kalchalwi. A Salomon wat yili pichil. Paltamahap nok askaan. Ta Dios. Chiak on wat yili ang sumak. Asa yekal chitagay an. Hantak to walman o kiyak chame pichil. Kam chiyaw kinekul. Iyahkan konabal. Taas kabak mostasa e hichkulal. Cheyal bay junteti. O katejaba. Kaschawon ay to kabayula mar. O kije. Ay bayok hayok yop takil ko satak. Ama chiak on etas el napalech. Wal chi pislay ok hunok mimech chengi nuk ka chik ok la ay tok yula mar. Yin tak tol chi yete tok napalepti. Set lahan yetok yahawila Dios. Lahan wal aska. Hunok inat mostaza chiyaw hunok anima satis choch. Chichibi lahan aska te mimechtak. Ano tsikin chi heway no solis kaban. Am chinacha wu set chala. Set changislowi eyuk ena yeto keptek om el toglabal alebio beibal. Buat kul kam chikanib antim anima asanibia ay. Man yuho ke wat beibal shan masin hayi. Palta yuhep yop takwom. Al el betu ayam. Ay tom ojalá. Kam che siwes tolin kalilesti. Ay sigul kap Dios. Sonech el set ay ayes kasche saun bay meba. Was nehe kulbal. Tol kam yechel chilahwi. Tam wal yetas tok bay satkan. Bay kamel komoch onoch. Tam wal yok yihal bay tu. Bay wahane bayo mal atu ay to nabal. Hach ish. Mayal el kanaya ila leba. Iles to nabi, ayok takshat al hunti. Ile, mayal haikul. Al wat kane. Mami, 18 Abril. Ya inay, opo bukal Dios eto. Wakemnek umok kumul nahin ayetun tan kual tu cheskay ante la yok. Yo walil chiyeke kual shevilan. Kapsatesh. Shintal kamche shuil e wakash kaldo eche yuka yekual shewilan. Ahun isti ginatil Abraham 18 abil kalan yu Satanás. Toman mohok kolcha iskin yai la yekual shewilan.
ไม่ตรวจแต่ว่าจะว่าในการจินจ้างอินาเลยจินโตบัลอินา Sechan chinal wachil. Hunne makchel wach asan Dios. Oh taksha chek banilti. Mancha kach mulki. Mancha kach el kawi. Mana na kaneh. Ike baya mam kalachur. Yeta kalunin to chiwi kanun tanti mami. Falta junto walat akna helok. Akbaye me ba set ayayach. Asha satkan. Wahan apeyomar. Falta tronco mon. Apeyomon. Shinta chicken no camello yudiolanil akusha. Man subohok, kai kapastue beyom. Man subohok yokeb yulkab Dios. Mak que bokol jashin. Atset kam chiheyuh anima, chiheyuh Dios. Bak eno hay kual lugdod kinya hawilazin. Yetok ok Dios yahawi, mahekilo nokin. Mahal layashkati. Ilabi. Tishkaiti, matis baitu. Yutolahin chiyak Dios yahawi. Ay junkual o keyoche o keyilin chamchek bilteryuh Dios. Paltaman o keyila. Ashka wal yah hop na hunok letzlon. Kaito yunin hay hunel sha sol anima. Paltayin babelal o huab yail kalwin tachnelay eliu heb anima. What yet makchel och ilon set och egil ayesti. Heb chek be Dios mas yoche heb mas gil tse cheyil ti palta mas gileb. Kalya bene palta mas yabeb. Set mo chune. Set sibil kan yulei, set china cheleyu. Kam kul ne chama Dios al. Yin mas anilakul, kalani mail, yetok mas anilep, yetok anapal. Kashkam kul nehet animail. Yel, tachon hun santi ayak inal. Makwet animal tu. Manajeb, soldado. Tambual cham César. Ay hun winak mas el bay Jerusalén chito Jerico. Mas el tegebel komyinak. Mas mak onep ihan mas kam yuhet. Mas ek hun sacerdote katan. Tokal mas oktanan yin. Mas ek hun levita katan. Tokal mas oktana yin asa tohtu. Palta ay hunak a Samaria mas ek yulbetu. Mas giloni mas okul yin. Mas yanteni mas pichonisiastu. Mas yion kantok bay hun posada. Asa hun sakual mas yion ater kapch entumin. Mas yak on kampay cham ah posada tu. Mas yalon bay. Taineh nak. Tamanok yab hapch enti. Oksawak esila tumin yetokimel sohok. Maxel hunokeb oswan tu mas okul yinak chana. Anak mas okul yinak tu? Ey bale aska tu sin. Chay hayeb urin ayin. Mane tenok wana heb. Yutol yeteb yay hiya hawil al Dios. Wal yel chiwalayesh. Heb kam chicha Dios isya hawilok aska hunok unin manok okeb satkan. Amak chichaon hunok unin ayin chinischa. Chicha kapas chamchek na hintech. Amak yay na gilesol och ilayahkan. Chiuhi maklana yek to. A Jesús a Nazaret lanan yek to. Jesús.
Jesús. Oh, Hachina til David. Oh, balakul wini kana. Set choche chachute. Chichiwache chilwi kano. Iluan kashin. Yuk mashao kakulwin. Chishawila. Chishawila. Chishawil sakina. Ayup ta. Yet mashtoh Jesús by Jerusalén, she will anima mashtzaklos gintaf, kashchik anden epay tzetual chiyun kol chaheb, kalyo que bay isyaha will al Dios. Walien chek be Dios junti. Mamin, kol wahan keto. Mamin, kolonelo. Ilayokapkan Dios. Os hunok be ayon mamin. Ile junte romel toda la baltu. Saqueo, ayan tekbaitu. Atinani o hinkan bayana. Bayna? Mas puedo kan baisna. Set mashin yoktanen ae. Abershin. Okwa nanok set ayayin bay meba. Tamashin el kanwi bay kunok makchel kan bihanok wut wak od melso bay. Wanyelo kunti, baita chihil kun of te homel toh laban, chia men so tu min kun el sha. Mayal haikol banile baikunati. Yusto ginatil kapas Abraham nak. Masinyatek Dios yukulin kolonele. Abeshin. Tonek bay Jerusalén. Bayok yunset sibil kan win ayin kaholin Dios di. Okinok yulkabe man Israeloch. Okin dispucho neb. Okin yet de heb kasok sublok okeb win. Okin yak okameb. Paltayet kap hial. Okin ikso ahok. Jesús yoh takshato los cambios más anil muleb anima, shan mashtoh bay Jerusalén, mashchek kawan kuywom yuhtoh yeon hunno burro, ayeb anima mashtzaloh yet mash apni, mashyalon eb tol rey cham. Mechtol, albaye bajone totitol chitiyep. Chihuala esta chits in hiaye. Asha husan chenchenti o ahyao. Wachak aliuchi haicham rey.
mata chinacha hoj. Tola junkulali lanan wal hayuk ayachiet junkualti. Ay junkual o hayuk ebakulen. Och oy moheben och yakeb oalen kasokach ushlay lahwok. Och mag o kabe masanil anima. Kam shahunoch. Chenchenoch kanyiban yet chenal yuk mahohtan elok yet mas hayuk diosa chul koloneloch. Asha templo by Jerusalén, mas okan yin trom balil yuheb, man shayetoch chah mas yun kanoch. Pun, ka, ose, kane, oye, waje, uje, wasaje, alone, lajone, usluke, lajtabe, oslajone, kan lajone, olajone, wajlajone, ujlajone, Kadok, ay nati yet chayaki, asa ay stinach el komcheyute. O hakitok no, mix o guano, mix ay tu. Aute la yokaet, aute heket. Chinacha el buhtol Israel bialo tinani. Rey, Israel, meba, ebah mulish, ahun santi, chihiliet paisa, mas kan habeb, kas mas toheb. Tom kam chila, chiakan bisleb chegetoch. Kashikaya kulebiu. Chiyalo doke Israel loch. Ay tsetok walayesh, ta ahun winachti, och ak alkan tset chiala, och wilim ayetoch. Tekan yel chiala. Ojiltse tok yun huwin akti. Hun kalku, Jesus chia lo yine mestol yin ley Moisés. Yuhtol kashkal chiali le bleitu, paltakam chiye keheb. Mashil Jesus hun shalkam nach yichamil, mashyak kaptumin y ofrenda och. Chen chan. Am haboksha? Chiwalayesh. Ashel meba ti mi man masyak shalegitach. Yutol kun kunes ach en masyak kan sobra masyayaytoch. Palta shal isti ech kal masyaytoch shal istumin masyak nin ofrenda il. Alayon, setek be shanchon masanil hunsanti. Mak masako nayach. Kinkan lehayes nani. Makag nehkik be Juan yak be bautizar. Dios mi maanima. Tetcuparte mal. Tachijala tola Dios, ochmiyalayon. Se dios mahayike. Tatchala tola anima, o con corte en el camem. A Juantu, que metió de yiltate. Manjo to mak walchek nestek. Mah kapaswal ayesh, mak akneh wik behti. Hunel kun winak basyawis uwa. Masyakan to kisot mahanil, asa to may kun lugar na hat. Masahap no kual wahlay uwa tu. Mas chek chamah tu chek bek, yuk ado nanok sat awo tu. Mas makep kas kamset mas hitok. Mas chek on to hunsa.
Palta akala masyute purshati. Mas makeb kam habokset masyi. Mas chekon to hun shayet isyos. Akala masyute mas makyas soheb mas kohon kaneleb ashayalon cham achortu. Set chi wurshin o hin chek to hunin kahol ochibil wuhti. Deja noch shiwe bay. Ayet masyilone tit nahat masyalone bashkati. Anak asata kahti komak kamoh kashet shachot. Alhabok siya ayon, mamin. Mas yel toheb, mas kam yuheb. Zet tasok utlay mahan chot bum tu chena. Och kameb yucham, och shabak och kanye toch chot. Ahunti zet yelap noch. Achen mas yintan na hele wat nemna. Awal kauchen mas okin chikina. Sang al mak chi mak ay bayi ban chen kok chi yun toch. Asa mak chi ay kay hun chen to yiban. Pokok sak al chiu kan toch. Meshtol, hohtak tol wat kalset chala. Manak setili anima chajok tana noch. At set chak kuila yoh, yel kal eloh. Al ayon, moh me chi hach en toh la bal chi kancham yaho bay Roma makamach set kachi. مشتال چیو چیه اتخاصات آش خونخ تو می تو ما کایوک یکل ساتین خون تو می دی César! اخ بای César ست یتال تول یت César آشا یت دیوس اخ چن بای چام ست چیونه پاکسل هونتی Mas ahap noch tiempo al in Pascua yet chiyak on kamer no kalnel. A Jesús mas chech toch Pedro al Juan yuhwa nenepset ochloeb yet Pascua tu. Paisha tas chioche hinkul chin lowe yeto yetun pascuati. Chihuala yesh. Man shao hin lowe yetoch yak bankam to chiok dios ya hawil. Allah yo kawat kade hayach mamin. Yahwa chin masanil. Yuhwal Dios yuhyal ubati. Pohak eke shol che yukeni. Kam shabak ino pugyal ubati, yet kam to chiok Dios ya hawil. Allah yo kawat kane hayach mamin. Ya hawachin masanil. Achchak kolobe satrosti. Ay mi manilti o akla yeyuh. Onek kalkunti yuhine na ontech. Atset ayayun hun vasoti, ospanil hudis captrato Dios. Yuhin chik ilshanok yune, kaswe yuhoch eloch. Palta amak ochin aon okulkap kamich, ay hetochtinani. Marcel? Ay inti ochin kamo, palta ok balkul hun ochin aon okulkap kamich. Main minach al ayon Marcel Tejan man yelo Os ayon makachel. Makayelap no hiuha bayba.
Kashuat o habyak o servil. Mak mi manjelap nochena. Ami mak chiay chotan lobyin mesha. Ma mak chiak o servil. Man mi nak mak chi lobyin mesha. Palta ayinti ayinek e shol ashka mak chiak o servil. Ayesti mashes ayek wetoh yet mashay huntsa yail altiwiban. Yutu shano keshwao kin yahawil. Ashka masyunyak like wik be yukhimam. O keshlo wetoh payukwak yahawilal. O kayak yahawil jibanep 12 makan het Israelal. Kami hunah kultu jaltu. Simon ilabi. A Satanás maskan by Dios. Tolchio chayla yuh ashka chun chayla isim trigo. Masintewi by Dios o yet kamchela kulin. Yet mayal naba kul o hauk naba lebostach. Mamin, pekan kalinkul buk preso eto. Kashkalohin kamo. Pedro abeg, yet hunkuti osel shakineun elen kasok ogah no kashlan. Yet mas estohin kam tuminal masayil mahilal. Kamak, kamtet. Atinani amak aistumi gio kaptoch. Mak kam yespada mano kaphunoch yet. Chiwal ayesh. Tzibyahi kanoch. Mas utlay ashke yoptahom. Mas sanilwa bishal tzibyahi okyune. Mamin, tishkab espada ayikti. Biltu. Masanileb Yahawileb sacerdote, mas lahtine nepzet chiyut michoneb Jesús. Lahwi kaltu, mas ok Satanás yinis nabal Judas, hun ayok tzajelokeb lah kawantu. Mas lahtine baeb yetokeb sacerdote, yuhtzet chiyut michoneb Jesús. Mas el Jesús bei Jerusalén, asha toh chahloch bei tzalan olivo. Shahlanek yet kam cheshaykayi. Asha yakoneb 30 pijan plata bei Judas tu. Yuh yaon ok Jesús yulqabeb. Asha Jesús yoh takshato loch kam yuhis muleb anima, shan mas chahli siklipil. Mamin. Tashia kul. Chaten el kunyay la tiwiban. Palta. Man ashka ochiwoche, palta ashka ochua. Lahwi kaltu, mas ayol hun ángel, mas ul aglay istek anil yuh. Kawal mas elyal ashka yel tuhlap ohmimech tuhan chik. Setyukshan chishuayi. Ahane Juan. Chahlanek yuhet tekanil by Dios.
Judas. Tomás Katich no tan lo kulkap kamich. Chimiheco con yeto que espada. Michashin. Mane yute. Ayup ta juti. El comienza yila Sánchez Hayeto espada. Masinek yul templo Dios se yeto paltamah enemich pasok. Ato aliet kun solanti. Yeto yahabok nak akur. Mira sakal. Watch you ne tai neni. Aeb soldado, mas ion el tokay ama, chipuchu hebyin, siyalep tol rey. Ish hokan pichil jam reiti. Al ayon se tuk uho. Och mi ona kolma min rey. Och mi ona kolo. Ahunti, ahun yeto Jesús. Ach ishman wohta humak chalto. Mashachwil yeto cham. Y la gualeba como al ser vilti. Tunay ko ulit at anan na naman. Achtiet tayo mabay ito kep. Amwalong wet yeto ker. Waliel, ahun winafti, ahun yeto Jesús, yet ah Galilea il baeb. Esto jama. Maxam ker kun chal tu man wohta ko. Asha melzoh tok akan Jesus, mas tohtanan yin Pedro. Asha naon tech Pedro tzet mas yal Jesus bay, yet hunku altu. Oshel shaalon tol may inohtakok, kasok okah not kashla. Mami, mas waltol tinan kaneto. Kastolo hinkama keshelo, palta masachwil win. Mami. Chinkan ayach. Ayo kabayab en kular. Kala kong miman kulal win. Mami. Hoptak. Set masune. Chinka ayach. Ami man kulal win. Ashka mashote which mam you his mul. Akapash mi man kulal win. Uy! Mak basach mak oni? Nai lo. Mak chach mak on tinani. Bakal. Okay na kuha ano. Iya, tatakay biyaw. Tonshin. Mas wahbah baeb ichan winak ayik beh sholeb yet Israelal, yet chiqan lene bay Jesus.
Alayon, Tomiel Wali Ach Cristo Ach. Ayin kinchi. Manu kechay yabe. Taise chinkale hayesh. Manu kine pakseh. Tinani okin ay chotan bay wat kat Dios. Chamchikal keyuh masani. Tom kahol. Ach Dios. Yel ashke yalon tu. Mak mashak on yik vehyalon ashkatu. Uchwal qanehti yala. Maya lok ismul. Maya lo ha mata niltet marcial bian. Ojito xatach Pilato. Toxatach Pilato. Ashayon toqeb Jesús satach Poncio Pilato, Juniel shakal ou sholeb yet Romano al. A Pilato tu, kawal shiwil sha anima mayal kurus neh. Seche ochech kaiti yet khni balilti alektinani. Ana khtil ana somon tuqnaw al kono. Bashut takleb matsan el tet chitron le templo. Zet mochi utlayi. Lo qabiwan. Ayi hungwinati am te diopchi ilja elwu. Ay ismul. Yala tolman mo haan ko toh labal. Yalo nok ba Cristo al man yelo. Rey yalo ni. Cham rey. Tomash ti reala che judío. Yel tonchala. Mastita Galbay Galilea, Mashayo Kaiti. Bay Galilea. Ah Galilea hungwinati. Tash katushin. Auhab Herodes Chil Bayeto. Aitonek by Jerusalén y el Toni. Y esto by Herodes. Makashelaloni. Makchelep chalo kakuyo moktu. Tola baitet ayup takchiheo. Osh huno wila. Achiahau. Kawal chiet ne tohisnabal kokono. Chialok pa. Real. Hungwinakti. Reyaloni. Mamin yahau. Makek. Esto, by Pilato, you told smack bekaiti. Ahun winachti am te dio mashune tolmoch cambiuch. Yuchtus ano kwa mak layoch, kasho himpechon eloch.
Ohtotolio Valil, Chabekil Hunok, Macayok preso y et Hunkinti. Chikukanayach Bekil, Barrabás. Ha, Barrabás, Cacheon to Junti. ha, a Barrabás. Kuros nila yo, Habi! Ashti, Alashti, Mangek. Kuros nila yo, Habi! Kuros nila yo, Habi! Kuros nila yo, Habi! Pilato searches pade. Adon Jesus ti. Zekiu Shankai de Chote. El San Cristo! Kan Zekiu Mashune. Nike Juan. Ashaeb anima, Mashiach de Uloch Yahyau, Tolio Valil, Chikamin Kurus. Asha Pilato, Mashbech bien Jesús, Shan Abarrabas, Kunmak Omkam anima, Mashbech lai Eloch. Asha Jesús, Mash ala Okul Abeb, Yet Chikamin Kurus. Elanech! Olech, Kobe! Elanech! Hitzef, eleva! Elanech, Atancham! Elanech, Yul Kobe! Sheyamech! Elanech! Hitzef, eleva! Eyanech! Olech, Elan Yul Be Achti! Yihan Bachata! Guano! Alchti! Zet Abi! Simon Asireni, Mamin! Sebash Kaiti! Kupes Alasu! Hum Kurusu Ashti! Kole Seba! Elan Ashti! Eyanef! Elanef! Kole Heba! Walhabok. Hesh Isha Jerusalem, mancha de Shou, Oka de Heyu, Kalyu Heyune. Lahani Ashkate, Teyash, Ilexechi Yute. Akshagiba de Ashkatahinte. Ahab Dios, si colwajeto, mamin, ojo chahlo. Eyan! Akaiti! Eyan! Olek! Yel Ulal! Ashti Tikan! Sahrohane! Yel Ulal! Yel Ulal! Tonech! Tonech! Lim! Tonech! Asha Ashti Han! Tonech!
Khayib. Abi makula lep. Man johtaa ohet se chiude. Civil Macmas Colo Cabajil Tinani. Ha, kolabadani, kayel Mesías, ayan darin kurus tukila. Joshua zet kayub dakhila. Mashkurus neheb Jesus, nanshol kawaneb el qom. Yetwa chiyun set tsipil kan yuheb chek beh Dios, mashkan hab kan el yet paisha. Ahum pichilech timan yeto huno rey. Wet, kan ayin, nik chate yu, ban he. Hayek ok suerte yin. Yeshin, hayek ok suerte yin. Wak sakalet. Acho masih, saya tak kokoh tinani. Asha lawish nen okeb hunte bait sipil ok hayeb qaneh chial ashkati. Ahun animati Israel leb judío. Tayel real chep Israel kolaba. Tayel, Ashti, Cristo H. Kolaba, Tinani, Shin, Kashtiona Kolon, Kapashoch. Tumk ama shibkulal? Ayon lan ang kapihiyayin?
Yuhkomul. Palta ahun winahti. Kawal kamismul. Matawan chinanateh. Yetoka on yahawilal. Hualiel chiwal ayach. Ojach apnok may paraíso. Huetoh. Asha yet chumanku, mas olil masan il yuli banquinal, mas Santa Caliet a las 3 yet la chuman. Kashmash aitzil nanan kap ayok makelok nan templo Dios. Mamit. Yulaka. Chiwa bene. Okuan ni Mail. Yet mashilon hun kapitang set mas uhi, mashial was aneh by Dios ashkati. Waljel. Ahun winahti. Kam habokismul. A José a Arimatea, Satya Hauyaihi, Paltamah ya okbayeto que mas on lobyin Jesús, mas oktok bay Pilato yuh anon aitech ismi manil, yet chitoh muh kanoch, yuh tol tosha chihaiku al shewilal. Mi mankulal yuh mashun tzakloh yin takismi manilcham. Maya les hayi. Paltatonech yuh tolana shahaiku al shevilal. Yet hun babel kuyul semana, mas toheb ishkil bay muhan kanoch, ibil ok ambal suq ok ikhab yuheb. El nakshachen ismaqil bay mas muhayi, mas ok toqeb, mas yiloneb, am shamiman il chamhaha wil Jesus ay baytu. Set yushana bay muqan kam naqti chi ule say chamtol ikisha
naek tekset masyal ayesh yet aito ek yul yet Galilea tol yo walil ok alay ok yul kabe yok takwom kasok kurus nene asha yet kap kial ok ikto ahok. Mashon oktok. Ashas miman il chamkhaha wil. Kamsha ek ok. Zet kamsha ek ismiman il baytu. Mashiliyin kawan winak. Chitsehe kipichileb. Ashka yahanku. Mashialone. Zet yuche sai cham ikisha. Sholep kam nakti. Walyel. Apershin. Yel Toni. Asile ayesti. Sini ni shakal. Kamsha chamkhaha wil. Ayik baytu. Pedro aokina kul. Yel mas ik zo acham haha wil mas choja baba Simon. Babelal mah nache el hu. Ayet mas pohon. Ay simpan. Asha nacha el juhtu. Baye maus. Seto waliu chito baitu. What me cool. Zet yuch shiwi. Zet yuch sharai kap kulal. Ilechtonat. In kap kalwahati. Ile wali ayinton Jesusin. Mitzerin kachayiloni. Hunoch espíritu kamis chibehal kalismachil ashkaweti. Atzet mashek tokwiban atonzet mashmab hiwalon kanayesh. Tolok yun masar el set sibiyahit kan yun ley Moises kal yun hanta chek beh Dios yet paisa. Sibiyahit kanoch. Yo ali lo kinak lay kamoch. Yet kap hial chinik soahoch. Asha yinin bi. Ojeyal ka el kanes Dios sol anima tol chinapa e bidis yoptachil. Ojel yich bay Jerusalén ti. Testigo oje yun yin hunsanti. Asha y espíritu Dios oj ayole yiban. Ech banehech kaiti. Mas santa okecha ich beh ochtit satkan. Dios chiakwat kula le yipa. Mas akla wik beh yiban masarit set ay satkan kal chochosti. Yutu si, ase kuiwa sol anima bay kun konop. Yet war chioke bin kuiwa moch. Che yakan bautizare bimbi Dios mamech. Dios kahole kal bimbi Dios Espíritu Santo. Che kui kanep. Yet wat amasarit set maswal kanayesh. Och yigeher. Ohtaner el ochtol ayin kaleke yetoch mas santa kalojay la nuba. Mashial kan Dios tologiater Mesías yuhul kolon eleb yop takwom. Kalyaon kan okhun kula lil nan sholeb yetoch Dios. Acham hahawil Jesucristo kolwa wom toni. Tola Dios masche konteryuli bank inalti.
Sibiay kan yuh chamchek beh Dios chiyik Isaías. Tol ay hunish qopo ish tol kam to winak chi qumeh ok uninin kashok alho hun yune. Shan ashka tu mas yun yalhi Jesus. Yuh yalhu balcha Mesías, shan kaitu mas yu choshon elba ismay al Dios, tol acha Mesías tu kaholton Dios. Ayet mas yilonep anima yin Jesus, mas yilep set pilyayhi okcham kal yipalil. Shiwil anima mas haikan kul yuh kal yakon miman kul al yipan isyop takilep. Yuh tu shan mas yakba Jesus yin shahampalil yuh kam yailok masanil anima. Mas iktoh yuh chosh kabnen eltol ekpan yipalil yipan kamich. Mas yal Jesus ay wik behin wikisal shan chihe wakonin ba kamoch kal wikis pihun el shah. Mas yun masan il set mas tzibe hepchek beh Dios yin Jesus kal choshonito laqaneh Dios hichan yaihi okoch. Kash ay kalek yin toh balqinal. A Jesus isqaneh ton Dios. Ayin Jesus chichoshilba Dios bayeb anima yul yipan qinalti. Mas hay Jesus yuh ulyaqon qinaleh yin toh balqinal. Ashkatinan yunen Dios yetoh Adán kal Eva. Palta aeb tu mah yao kep kul yin Dios. Kash mah yiqe hepset mas yala, shan mas el kan pesan epsatah Dios. Sib yaihi kanok, tola masan il anima yop takwom. Ayuh yop takilaleptu, shan mas hay kan kami chibanep, shan aton yuh tu, kam shahun kulalep yetoh Dios. Ashka mas yut on Dios no kal nel kam kesheloh kahol Abraham, Ashka tontu mas yut chekontek Dios Jesus kam kesheloh masan ilep yinatil Adán. Mas yut junti, bay masan ilep, chiyao Jesus yinkul yet chihe yo kepsatah Dios. Amak chiyao kul yin Jesus, och kolchah bayo wal kul Dios, kashohe kahayek yetoh Dios yin kunel neh. Yet mas ikto a Jesus mas yaloni. Aeb anima och alon el yinin pi bay masanil nación lachtol a Dios, chiyak miman kulal yipanep chinapa kul yin isyop takhil. Kashi melzo heb yulqab Dios. Mas yal kapash Jesus toloch yatech cham Espíritu Santo, yet chi ay hiek yeto heb chiyao kul yin Jesus. Ayet mas naon ba kulish ahmul ish, a Jesus mas yal bayish ashkati. Yuh mashao kinakul, shan mashashkol jahi. Masyal Jesus, ta tol aeb anima ay iskam kulal yin Dios, lanan chosh kabnen elep tol mayal a'lay miman kulal yin isyop takilep. A Jesus chiyauteh anima, aeb chiyao kinkul tzaklohi, chihe ay ishun kulalep, shan chihe yalonep hunsan kaneh ashkati. Achin Dios, kawal toholach, yuhwal Dios yuha kamkulal win, kawya chiwape yuh mahwiqeh bayak aneh, kawya chiwape yuh mas okin mul ayach. Chiwal yuh Dios alil ayach yuh masachek te kakahol Jesus, yuh ulkam yin te kuru sin kesheloch. Chiwal kapas yuh Dios alil ayach yuh mas ikzoh ahsholep kamnach. Chiwoche chintzakloh kalentach kas chinchaon Jesus in kolomaloch. Chiwal yuh Dios alil ayach yuh tosha masha miman kulal yipan in yop takil, yet chihe waihi ek etoh yintoh balqinal. Yuh wal Dios ayach yuh masha cham Espíritu Santo ayin yet wach chin yipe yin hichanil. Chin kan kapas ayach tolo kap chin kahay ek ashkawalochwan. Kas ilayo kap kanapi bayul yipan kinalti yuh masanil anima yuno kabi. Masyal Jesus yuh heb chitzakloh yintach. Tolaeb wetsha och yabeb yulin nuk yuh tolwoh tak shaeb kashoh tzakloh heb wintach. Heb chitzakloh yintach Jesus och wahbah kalbaeb masanil. Hun kalku och anhabeb yetoch. Kalkuyoneb chan Biblia. Kalbei balneneb kashoh yalon ele bay hunsanok sha anima aneh Dios. Na echtech tol a Jesus, masyal bayeb iskuiwom yet kamto chipasha satkan shol asun,
a Dios mas on wik paisat kan kalsat chosti tagnek eloch tol ayin kalek eyetoch mas santa kalok hay lahubal